Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тӑрӑхӗнче пулни пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Ял хуҫалӑх темине тӑсса Вӑрнар районне куҫатпӑр. Унти Алексей Фадеев фермер сакӑр ҫул ӗнтӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетет. 2012 ҫулта вӑл пӗрремӗш грант илсе ӑратлӑ вунӑ ӗне туяннӑ. Икӗ ҫул каялла патшалӑх программине тепӗр хут хутшӑннӑ. Фермер пулӑшупа мӗнле усӑ курнӑ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Акҫа кӗнене эпир вуниккӗмӗш ҫулта килчӗ. Вӑл Зорькӑн самый пӗрремӗш ӗне пулать пирӗн. Алексей Фадеев хӑйӗн хуҫалӑхне вунӑ ӗнерен пуҫланӑ. Вӗсене Шупашкар районӗнчи Альтикассинчи хуҫалӑхран туяннӑ. Тата 25 пуҫ валли ферма тунӑ. Юратнӑ Зорька паян та хуҫине сӑвӑмпа савӑнтарать. Миллион ҫурӑ ытла грант фермера алӑ ҫавӑрса яма пулӑшнӑ. Алексейӗн пуҫарӑвне Елена мӑшӑрӗ те ырласа йышӑннӑ. Паян вӗсем иккӗшӗ пӗр-пӗрне хавхалантарса ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Отиккӑвӑ ҫывӑхӗнче 100 пуҫ валли хӑтлӑ ферма ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна кӑҫал ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче тума пуҫланӑ. Объектра ӑста специалистсем, Ижевскри сӗт компанийӗнче тӑрӑшакансем вӑй хураҫҫӗ. Ӗнесене кӑкарса тӑратмалла пулать. Ӗнесем айӗнче резиновый ковриксем пулаҫҫӗ. Молокопровод пулать. Ӗҫлекенсен те ҫӑмӑлрах пулать. Ҫӗнӗ йышши поилкӑсем ҫакасшӑн кунта эпир. Лери фермӑсенчен кунта световой конек пулать, вентиляци лайӑх пулать ҫӗнӗ йышши фермӑра. Кашни персоналӑн рабочи комнатӑсем хӑйсен пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ комплекс хакӗ 14 миллион тенке яхӑн. Укҫан ытларах пайне вунӑ миллионне патшалӑх панӑ. Ыттине фермерӑн хӑйӗн саплаштармалла. Ҫавӑн пекех грант укҫипе фермерсем 15 пуҫ ӑратлӑ ӗне илнӗ тата выльӑх апатне полиэтиленпа чӗркемелли хатӗр туяннӑ. Ҫӗнӗ техникӑпа кӑҫал 1600 рулон утӑ хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Питӗ лайӑх упранать, питательнӑй ӗнесен валли пулать темелле. Халь ҫуллахи вӑхӑтра та кӑна ҫытарма пуҫланӑранпа даже ӗнесем сӗчӗсене те хӑпартрӗҫ темелле. Питӗ лайӑх. И хӑй те ӗнесем те лайӑх ҫиеҫҫӗ, чем симӗс курӑкран. Паян хуҫалӑхра 80 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен ҫуррине сӑваҫҫӗ. Ӗнесем пурте ӑратлӑ. Пӗри талӑкра вӑтамран 18 литр сӗт антарать, 30 литр параканнисем те пур. Чӗртавара Пӑрачкав районне леҫеҫҫӗ. Выльӑх апатне тӑватҫӗре яхӑн гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ытлашши утта ял ҫыннисене те сутаҫҫӗ. Ӗҫре Алексейпа Еленӑна виҫӗ ывӑлӗ пулӑшать. Туслӑ ҫемье пысӑк тӗллевсемпе пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра ӗне шутне ӳстерме пӑрусем валли ҫӗнӗ комплекс тума ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.